Tempo ve veneva a dà lezione. Na vota, quando trasevo dinto a sto palazzo, mi scordavo tutte cose. E stamattina non aveva mangiato, che saccio, trasendo qua, mi vedeva e mi saziava. E si teneva a freve, appena traseva, mi passava. E quando mi facesse capire che volevano fare amore con me, io stesso non sapevo che mi era successo. Mi pareva un sogno. E fra me dicevo, essa mi va bene, essa mi sposa. E quando mi sarà marito e moglie, non mi stancherò mai di starla vicino. Nutrevo in me tutte queste speranze quando vengo a sapere che avevo sposato nata. Io non sono morta perché il cielo non ha voluto e segno che così era destinata. Tenete, tenete, ma stanno le vostre lettere, i vostri ritratti, dateli al marchesino, sposatevi al marchesino, perché è nobile e ricco. Ah, ah, a proposito, ma avete mandato le scarpe o cappello trattandomi come una paziente qualunque. Tenete. Vi dunque, per non accostarci mai più qui.